Hej kochani, witam was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozycja Mieszka. Ciekawie się napijam z kolejnej. Potem odpisuję, dobra, na wiadomości. Więc teraz tak, witam was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozycja Mieszka. Szybko wiadomości od tej osoby, którą macie w serduchu, na myśli, z której macie kontaktu. Myślcie sobie, słuchajcie o tej osobie, a my sprawdzimy, co ta osoba, o której właśnie myślcie, z której macie kontaktu, chce wam w tej chwili, czy coś pozmieniało, powiedzieć. Na chwilę obecną. Dobra, lecimy. My zamknijcie oczy, myślcie sobie o tej osobie, o którą chcecie zapytać, lub o kilku osobach, jak tam uważacie. Co chcesz jemu, jej powiedzieć w tej chwili osobie, która o ciebie pyta? Wypada. Co chcesz jemu, jej powiedzieć w tej chwili osobie, która o ciebie pyta? Co chcesz jemu, jej powiedzieć osobie, która o ciebie pyta? Musiałam tamte nagranie, słuchajcie, przez omyłkę usunąć, a miałam takie fajne nagranie dla was. Na nowo muszę nagrywać. No cóż, bywa. Co chcesz powiedzieć osobie, która o ciebie w tej chwili, w chwili obecnej pyta? Czy jest jeszcze coś tak już na odchodne? Co chcesz jemu, jej powiedzieć w tej chwili osobie, która o ciebie wypytuje, pyta, z którą nie masz kontaktu, która z tobą nie ma kontaktu, ty z nią? Czy jest jeszcze coś, co chcesz powiedzieć o sobie? Czy jest jeszcze coś już tak na odchodne? Lecimy z czytaniem. Dobra, już nic. Czekajcie, to składam ładnie, żeby to ładnie było. Dobra, lecimy z wiadomościami szybkimi. Chcę z tobą założyć rodzinę. Zrozum to w końcu. Czuję, że się od siebie odsuwamy. Nie ufam ci już. Wygarnę ci kiedyś emocje i uczucia. Zobaczysz, niech tylko we mnie pęknie coś. Chcę cię poznać bardzo chętnie, coraz bliżej. Trudno jest mi się przed tobą otworzyć, bo mnie zamykasz. Sprawiasz, że jestem sobą. Sorry za przejęzyczenie. Sprawiasz, że jestem sobą i czuję się przy tobie bezpiecznie. Szczęśliwa, uśmiechnięta. Chcę ciebie. Jesteśmy bliźniaczymi płomieniami, bratnimi duszami. Nie mogłaś mnie uszczęśliwić, więc odeszłam od ciebie. Szkoda czasu. Tylko ty robisz maski co do tej znajomości, które mnie przerażają i przerastają czasami. Związki z tobą i znajomość z tobą mnie przeraża. Trudno jest mi wyznać to, co czuję, bo się boję twojej reakcji, że mnie wyśmiejesz, że nie będziesz na to gotowy i zepsuję przyjaźń. Lubię ci bardziej, niż ci się wydaje. Zgubiłem się na chwilę. Zadzwonię lub napiszę niebawem. Czyli niebawem spodziewać się od tej osoby telefonu. Dziękuję za cenne lekcje. Dużo mnie to nauczyło i wyciągnęło wniosków. Chyba mnie do ciebie wzięło. Mam nadzieję, że kiedyś cię jeszcze zobaczę. Miłość własna pozwala uleczyć wszystkie rany. Pamiętaj o tym. Czasami zbytnio mnie kontrolujesz. Szkoda, że siebie tak nie kontrolujesz. W słowach i tak dalej, w czynach. Powiem ci całą prawdę, jaka jest. Udaję, że mi nie zależy, a w środku rozrywa mi serce na pół. Za mocno cię kocham. Naucz się walczyć o swoje marzenia i o to, co kochasz, a nie się tak szybko poddajesz. Nawiązuję nowe przyjaźnie i znajomości. Marzę o tobie i śnię. Pracuję nad budową domu. Proszę bardzo, kręcisz mnie. Proszę, nie rezygnuj z tej znajomości. Pragnę cię. Dajesz mi popalić i w kość. Kocham cię z całego serca, z całej duszy. Zraniłeś mnie. Chcę zgody, bo mam dosyć tej dziecinady. Weź się w końcu za poważne, stabilne życie, a nie stoisz w miejscu i myślisz, się patrzysz. Nie walczę o kogoś, kto nie walczy o mnie. Nie szukam miłości na chwilę, lecz na stałe. Pamiętaj to. Tęsknię za tobą i cię kocham. Ciężko jest o tobie zapomnieć. Czuję, że grasz nie fair. Czuję to po prostu. Czemu ty mi to robisz? Zobaczcie, to wypadło znowu. Żałuję, że cię poznałam. Nie wiem, ile dla ciebie znaczy. Ważne, że wiem, ile ty dla mnie znaczysz. Pokochaj samego siebie, wtedy pokochasz innych. Mam do ciebie żal. Klamka zapadła, nie masz odwrotu. Koniec tej szopki dziecinat. Szczera rozmowa oko w oko musi być z wyjaśnieniami. Chcę z tobą spędzić całe życie. Jeśli myślisz, że będziesz miał odwrót, po tej dziecinanie to się grubo mylisz, będziesz miała.
Zaczynam życie od nowa, bez ciebie, z kimś nowym. Zastanawiam się, co dalej zrobić z tą znajomością. Będziesz super mamą, tato, mężem, żoną. Nie możemy być razem. Weź się w garść, bo od siebie się martwię. Przez to jestem zły, zła, nie mogę się skupić. Chcę szukać winnej, winnego, kto namieszał między nami w tej znajomości. Podejrzewam, że mnie okłamujesz, nie grasz fair, zdradzasz mnie. Mało się starasz. Żyj z każdym w zgodzie. Wiesz, że jak się kogoś oswoi, to się bierze za kogoś odpowiedzialność, a nie ucieka. Ja szukam miłości na stałe, nie na chwilę, pamiętaj. Karma wraca. Planuję macierzyństwo i ślub. Za mało się starasz. Zraniłam cię celowo, żebyś poczuła, jak ja się czuję w tym danym momencie, jak ty się zachowujesz, zachowywałaś. Zastanawiam się, jak dalej ta znajomość się rozwinie. Chcę się z tobą być na zawsze. Nie reaguję, jak ktoś wspomina o tobie. Uśmiecham się w końcu. Jestem szczęśliwy, szczęśliwa. Chcę cię przytulić i pocałować na zgodę. Jesteśmy inne bajki, inny świat, inne ligi. Czytasz w moich myślach. Zaproszę cię niedługo na randkę, szczera rozmowa. Spotykam się z bułem z było, żeby zbudzić tobie zazdrość. Wow. Obserwuję uważnie twoje zachowanie. Chcę być tylko osobą szczęśliwą. Nie chcę cię skrzywdzić, zranić. Nie mam tak łatwo ze mną. Rozpiera mnie ego i duma. Mam zamiar odpuścić, bo nie mam na ciebie siły. Nie chcę mi się czekać na kogoś całą wieczność. Kiedy będziesz miała w końcu swoje zdanie? Cześć!